Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Myanmar Rohingya Dring gurupor murubbi ókkol, fuañijja aijja, dost ahbab ókkol, mastor báiyain, alim ulama báiyain, acá gorí bála asó buli yóre. Cúkuriya uottú añárar mastor Muhammad Nasir bái iti aró oinno oinno báiyain di mucaraka gorí aiccó, hás gorí añárar Cokto Háritti elómdar manúic, alem ulama báiyain, Mog bagi ókkole dóri nizai de asé, aijja foijjonto eri no de de yiánor mutallek kissú onora ze zuddur buzó, koumore buzái aiccó, zen koume tosolli fán, tarare egana guccí tosolli fán, behétor beci bála, muhim ki nilla nize koumore hósela diyo mor báiyain. Yiánor maze mor buzá mozin añárar mastor Muhammad Nasir bái, Rohingyar fuain zin dóri niye, in bekkún elómdar manúic, alem ulama báiyain, mastor báiyain, daktor báiyain ókkol. Bekkún koumor matá matá manúic ókkol dóri niye de Mog bagi ókkole, buijjó né? Te yiánor maze ekkán buzá foredde ki zano ni? Zinore manúic dóri niye, eri dók bála, no dók bála, itara ekkán moksod loiyóre dóri niye, yián ki zano né? Hálotor uore ehón soledde, hálotor uore Mog bagi ókkolor uore. Onora bekkúne dehór, Mog bagi maze Mog bagi de asé, Rohingyare genocide goijje, en hoiyóre athóta sobutor sáte de toma uçí aiccé. Ar dháke military de asé, Mog bagi kobza goijje de cóor hínore abar kobza gorí feler. Zen ehón Mog bagi de asé gúm nai, hotá buzón niya? Duniyar torfóttu yó pressure foijje, ahéri pressure. Ar military yó de asé, Mog bagi no óite loi. Ar Arkanor maze zedún Mog bagi ókkole town ókkol, cóor ókkol kobza goijje, hínore abar wafes zaibolla buli itara karwai cúru goijje military ókkole. Tóile Mog bagi ókkol ehón gúm haram ói giyói. Toi eçé ehónor maze yián, Coktor Hárittú zin manúic dóri niye, hín uggúa Bangal manúic no, uggúa anfora manúic no. Onora hotáttú buzá de, uggúa elómdar manúic, koumor matá matá manúic ókkol. Te itarare dóri nize ere ekkán moksod óibo, yián óilde mor buzá mozin. Mog bagi ókkole uore de ehón 12ta bazibar hálot óiye. Te itara ziyán dekér, Rohingyare hátot luwa sára Arkanor mosala hál no óibo. Ziyán Mog bagittú beci age buzá foitto. Beci age buzá foitto hotá yián Mog bagi ókkolottú. Buijjó né? Dekér de itara honó hálotor maze Rohingya sára, Rohingyare Rohingya hoi mana sára, Rohingyare hók diya sára, Arkanor mosala yián hál no óibo. Tóile ítara zodi age lóti híyan báfiyóre zendilla ami hísabe hoil, Abu Ammar Junun hísabe yar age zendilla hoil, bekkúne fúinno de hotá. Ó Mog ókkol, tuáñra golot goijjó. Foila cúru lóti lóti tuáñra golot gorí félaiyó. Tuáñra Rohingyare zodi tuáñrar fúañti rakíta, hé, Arkanor mosala joldittún joldi hál ói zaito goi, ar Rohingyar ziyán, ya Arkanor de asé ziyán fiyada na asé, pedibeka asé, yiáno hótom ói zaito goi. Tuáñra yián no goró, tuáñra yián no goró, Mog ókkol, tuáñrare añára zina haram gorí félaiyum. Añára ekzon táile uddúa, e Mogore dec yiánottú duñraiyum, tuáñra baáror Mog ókkol. Ami hísabe hoiyé de fúinno. Tóile Moge yá golot gorí félaiyé. Añí 100 baror uore hoiyé de asé. Moge yá golot gorí félaiyé. Moge zodi foila cúru lóti Rohingyare loire zate lethoi gorí hát milaire zodi ham goitto Arkanor maze, eto dine duniyai uddúa yián alek ekkán dec buli hoiyóre accept uddúa gorí félaito. Duniyai sair uddúa yián. Lekin Moge yián gorí yián no. Moge hoiyé de iín de asé beci killing kecci ókkol. Beci nomok haram ókkol, goddar ókkol. Foila cúrur maze goddar diyan sobut diya óile mesal, onora ziyata mesal, zinda mesal ki zano ni? Mog bagire toiyar goijjé de military hókumote. Military hókumote toiyar goijjé de sirif Rohingyare maribálla. Sirif Rohingyare maribálla Mog bagire toiyar goijjé de. Mog bagi zottor maze bol ói giyé goi military re muúntu di Rohingyare genocide gorí, Rohingyare decóttu nelai félaiyé. Ehón zottor maze taráttu bol beci ói giyé goi, tarare Mog bagire ziíne bolail, military tarale baijjé. Mog ibár maze de asé military re ziyán gorón asé, case ot bazai di félaiye né. Duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze de asé, Min Aung Hlaing or case solé né military hókumotor. Añára ar dháwattu, ítara dhíkka ziyán moksod accíl, Arkanore kobza goríbolla, foila cúrur maze military loi Mog loi miliyóre Rohingyare duñron, baade de asé, Moge abbar Rohingyattu, ya Mogottu, ya Moge abbar military ttu, Arkanore hári loiyóre Mogor dec banon. Yián foila cúru tarár, ebbare foila cúru, mani ítarar dhíkka óiye de yián, mathai óiye de yián. Hotá buijjó né? Hé mozin ítara ham gorí aiccé de. Tóile foila cúrut hár loi goddari goijjé, taráre ze bolaiyé military ítarar loi goddari goijjé. Rohingyare zettót maze duñrai félaiyé, military ttu hári loiyé. Ya zettót maze duniyai yó de asé peicar diyé, Rohingyare de asé tará cúruttu hát milai ham no goré, lethtui gorí ham no goré. Te ehón de to maze duniyai yó pressure diye, Rohingyare de asé Mog bagi yó abar genocide gorer hoi. Ar ekta to military de asé Arkanore kobza goribolla moto, tará loi to karwai cúru goijje, Mog ín ar táibolla rasta ói no fare. Tará zin ganda plan ókkol accíl, ganda erada ókkol accíl, ín bekkún fél ói giyé goi. Tóile ki gora óibo taráttu? Rohingyar hátot luwa forer hámaha. Age ar de fise, aijja noóile kailla, kailla noóile foóru, toóru noóile, foóru noóile toóru. Mogottu hámaha Rohingyare, tuáñra arar fati thaim da lomiyum Rohingya engoi mani za foribo. Moómikká, ziba Amerikar maze boithok óibo, September 30 tarikor maze dekíba onora result to neelibo. Moge Rohingyare mana sára honodino duniyai accept no goribo. Mone hoile Arkan bekkún kobza gorok goi. Buijjó né? Rohingya sára honodino duniyai accept no goribo. Yián Moge agottú loti buzí fara no accíl Mogottu. Yá zettót maze Rohingya sára zettót maze tará Arkanore honókkan hál gori no farer, ére maze arbar military zettót maze Arkanore arbar ulta kobza gori farer óiye, tóile taráttu Rohingyar hátot luwa hámaha forer luwa. Ei hísabe e bana sirif ehón to kiyóttu dóri niye de na. Ínore manúic ínore mari no felaibo. Manúic ínore mari no felaibo. Añár buzá mozin. Maille arbar ítara aró double hosuri. Kiyólla Mog no bosítor maze Rohingyare genocide goijje hoiyóre document sobutor sáñte. Atto batta loi uddo. Uri giyé goi duniyar muúntu. Dehór onora double M, double I, double M, M or torfóttu tuli dijje. 45 right or torfóttu tuli dijje. Tóile Mogor barota bazibar to yar to military Arkanore kobza gori feler. Mouka ibar maze tará ziyán no goitto sail, ga ga háito sail Arkanore, yián zettót maze nakam óibo deker, yá Rohingyar hátot loi fela buli Rohingyar zin matá, matá, matá ókkol asé, ítarare loi zai. Ítara diyóre Rohingyare amotto silung goráibolla. Tará nize baze no hoibo. Rohingya zin matá matá asé, elomdar asé, alem ulama asé, mastor ókkol asé, ítarare loi zaiyóre, ítara de asé silung gorát dibo de. Ítara training dibo, tuáñra koumore tuáñra engori biro, añára tuáñra mili zito ekem, óde óde alu dibo diya, agottú zaiyóre óde dhoóñr gol dibo. Buijjó né? Yiáno sur gori goitto sar de, duniyar mottó aam goitto no sar. Hé, Rohingya zodi hók dito mone hoile Mog bagittú, Mogottú, elan gori kiyólla no hoór ítara? Elan gori, officially elan gori hoi faredde hotá no yián. Tará yián no gorer. Sur gori óde óde Rohingyar murubbi ókkole, elomdar ókkole dóri loi zai, manúic ín ódde Rohingyare silung gori, óde óde ítara ziyán sar, ganda plan, Rohingyare age zaiyóre óde óde hók hotá duwaibolla, tarár mosola hál goribolla, tarár mosola ziyán asé yián hál goribolla duniyar muúntu, buijjó né, Rohingyare añára hátot loi, añára mili zuli ham gori zari, yián Rohingyar mukóttu hoóat dibolla. Moge no hoi, Rohingyar mukóttu hoóat diyóre, tarár mosola hál goribolla, Moge age zaiyóre zen, mani óde óde Rohingyare beimani gori fare. Buijjó né? Tará hoile de duniyar muúntu sobut ói zaiboi, tuáñra manni lan hoiyóre. Taráttu ziyán gora fare, yián Rohingyar di gora di, e Rohingyar silung goráibolla, Rohingyar matá matá ín dóri loi zaiyóre de asé, ítarattu 10 din raká forok, 20 din raká forok, 1 mac raká forok, ítarare silung gori, ítarar diyóre Rohingyare silung gori, tarár mosola yián hál goribolla, ín manúic ín matá niye de. Bana sirif Kiyoktor hárittú no, Mount Abu Bujtong hárittú endilla matá loi zaibo de, endilla muhómikká hálot dekíba. Kiyólla Mog bagi bore ehón barota bazi bar óiye. Rohingya sára Arkanor mosola hál no óibo de dekí, Rohingyar matá matá loi de asé, ítara mosola, tará ziyán sar yián mosola, tarár mosola hál goribolla. Rohingyar hono hók dibolla no, ei óde óde killing case ókkol. Age zaiyóre beimani goribolla, tarár muke no hoi, Rohingyar mukot di, hoót di, buijjó né, Rohingyare silung gori tarár mosola hál óile, age zaiyóre óde óde Rohingyare beimani gori fara man manúic ínore ítara dóri niye de. Rohingyar giya ókkol, elomdar ókkol, alem ulama ókkol, buijjó né? Hínore zindigit ítara mari no faribo. Hono dino mari feli no faribo. Kiyólla maille hosur mone óibo. Dóri niye de yián duniyar muúntu aiyé goi sobut. Manúic ín dóijjo din hoçé sual goribo duniyai. Kiyólla Mogor uore ehón beci kari nozor raikké duniyai. Hotá buzó né mor bái? Ínolla sinta gora no fore, zará egana guccí asó, sinta no goijjó, incállah, biiznillahi, hár somoi dua goró. Hé, tarár zoriye komse kom Rohingyar mosola hál óibo, buijjó né? Kiyólla Rohingyare Mog bagiye dusra moto genocide gori de yián duniyar muúntu uçí aiccé de tolla, duniyaiye Mogor uore kari nozor raikké, buijjó né mor bái? Ítara goijjé óito zobana mai goille goijjé, ehón Moge Rohingyar uore hát tulte dhoraibo. Buzón né? Dhora no foribo, incállah, biiznillah. Manúic ínore kissú no goribo, añár buzá mozin. Ítara ziyán goron asé, silung gori. Koum, Rohingyar koumot diyóre Rohingyare silung gorai. Mogor mosola hál goribolla Moge yián ekkán step loi de, hotá buijjó né? Incállah, biiznillah, hono dhora no foribo. Age zaiyóre óde óde thaim gori ítara eri dibo de, endilla okto aibo, incállah. Bekkúne dua goriba, Allah subhanahu wa taala ítara asé sóhi salamot raké fán, sóhi salamot asé eri de fán, bekkúne dua goriba mor báiyain. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.